Фарно куысты национ телеканал бирӕ рӕстӕг мӕ райгуырӕн бӕстӕйӕ дард цӕрын, ӕмӕ мын ӕхсызгон у ахӕм уӕ равдыстытӕм бакӕсын. Цымыдисаг вӕййынц. Ацы хатт мӕнмӕ дӕр фарст фӕзынд. Скӕсӕйнаг къӕлиндармӕ гӕсгӕ ацы аз у драконы, кӕфхъуындары афӕдз. Мӕ зӕрдыл ӕрбалӕууыд, кӕфхъуындар ирон адӕмы культурӕйы дӕр кӕй ӕмбӕлы, уый. Диссаг у, цымӕ кӕцӕй ӕмӕ куыдӕй? Уӕ хорзӕхӕй, радзурут ма йӕ. Бузныг дӕ фарст нӕм кӕй ӕрбарвыстай, уый тыххӕй. Афӕлварӕм уды. Фыццаджыдӕр ӕркӕсӕм, цы нысан кӕны, уымӕ. Дзырдуатмӕ гӕсгӕ дракон у бердзенаг дзырд деркомӕй, ома ӕрттивын. Амоны гӕккуыри, мӕкъуылӕгхуыз цӕрӕгой. Ӕмбӕлы сыгъдӕг фыстыты дӕр. Нысан ма кӕны стъалыты гуыппар Цӕгат Къоримбисы, стӕй ма ӕхсӕрдӕсӕм ӕнусы кӕмӕй пайда кодтой, ахӕм даргъ сармадзан. Ис ма йын ӕндӕр нысантӕ дӕр. Фӕлӕ йӕ фылдӕр зонӕм куыд цавӕрдӕр базырджын мифологон зынгӕулӕфӕг калмӕй. Ӕмбӕлы аргъӕутты, ӕмӕ уым алы хатт тасыфтауӕг фыдгӕнӕг нӕ вӕййы. Ис адӕмыхӕттытӕ, кӕфхъуындар, хӕрзгӕнӕг, сабырдзинад ӕмӕ бӕркадхӕссӕг кӕмӕ у, ахӕмтӕ. Ирон адӕмӕй арӕхдӕр хонынц кӕфхъуындар, залиаг калм, хилаг. Кӕд ӕмӕ нӕ фарст ӕрбарвитӕг Ног азы кой скодта, уӕд мах дӕр Ногбон ӕрхъуыды кӕнӕм. Бӕрӕгӕй фӕкӕнынц ӕнӕхъӕн ӕхсӕв, суанг боны цъӕхтӕм. Нӕ фыдӕлты уырныдта, ацы бӕрӕг ӕхсӕв уӕлӕрвты зӕдтӕ кӕй фӕтӕхынц, адӕмыл амонд кӕй фӕтауынц, уый. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, Ногбон арвы дуар байгом вӕййы, ӕмӕ йӕ чи фены, уымӕн йӕ фӕндтӕ сыххӕст вӕййынц. Ӕмбисӕхсӕв та-иу ӕхсӕн райдыдтой мӕйхор кӕфхъуындарты. Ацы мифологон сырды фӕлгонц ӕмбӕлы бирӕ аргъӕутты ӕмӕ таурӕгъты дӕр. Ирон мифологийы ис ахӕм калм, Руймон, зӕгъгӕ. Рагон таурӕгъты цӕуы йӕ кой ӕмӕ сӕ фыццӕгтӕ ныффыста Всеволод Миллер. Уыцы тексттӕм гӕсгӕ Руймон равзӕры сагӕй. Саг иуварс алидзы ӕмӕ йӕ сӕгуытмӕ фӕкӕсы. Кӕд йӕхи хуызӕн вӕййы, уӕд ӕм фӕстӕмӕ раздӕх, мӕй бахъомыл кӕны, фӕлӕ афтӕ дӕр вӕййы, ӕмӕ лӕппын байдайы бӕлӕстӕ уидаг тонын, зӕхх хӕрын. Уый дзурӕг у ууыл, ӕмӕ зӕххыл фӕзынд, равзӕрд Руймон. Уӕд йӕ ныййарӕг саг алидзы иуварс. Руймон фӕзыны куырмӕй, ӕмӕ уый руаджы адӕмӕн тӕссаг нӕ вӕййы фыццаг ӕртӕ боны, афтӕ фӕзӕгъынц. Тексты куыд фыст ис, афтӕмӕй Руймон цӕстӕй куы ракӕса ӕмӕ куы ныхъхъӕр кӕна, уӕд йӕ цӕст кӕйонг ахӕсса, уый ас суыдзӕн. Йӕ хъӕр ын чи фехъуса, уыцы адӕймаг та фӕрынчын уыдзӕн ӕмӕ амӕлдзӕн. Всеволод Миллеры фӕстӕмӕ ахӕм фольклорон текст ныффыста Гарданты Михал дӕр. Адӕм ын куыд радзырдтой, афтӕмӕй Руймоныл фӕтых вӕййы ӕрмӕст Хуыцауӕй ӕрвыст уӕларвон Елиа. Цӕмӕй адӕмы фервӕзын кӕна, уый тыххӕй ӕрыппары рӕхыс. Ӕмӕ уыцы рӕхыс баппары Руймоны бӕрзӕйыл ӕмӕ йӕ хъуамӕ сласа уӕларвмӕ. Цалынмӕ йӕ Елиа хӕрдмӕ фӕласы, уӕдмӕ йын йӕ буарӕй зӕдтӕ фӕлыг кӕнынц сӕ хъаматӕй, сӕ кӕрдтӕй хӕйттӕ. Ӕмӕ уыцы хӕйттӕ мӕрдтыл байуарынц. Уыдон та дзы сфыцынц цавӕрдӕр нозт. Ӕмӕ дзы куы ацаходынц, уӕд та февзонгдӕр вӕййынц. Йе стджытӕ та йын йӕ цармӕй бабӕттынц, кӕрӕдзиуыл ма сӕ саразынц каубыд мӕрдты бӕсты. Йӕ заманы уыцы текстыл бакуыста Гӕздӕнты Валентинӕ дӕр ӕмӕ сын ссардта сӕ иумӕйаг индоевропейаг бындур «Миф о поединке громовержца со змеем», зӕгъгӕ. Фӕлӕ ма Дарчиты Анзор куыд раиртӕста, афтӕмӕй Руймоны таурӕгътӕ баст сты ирон адӕмы зондахасты мӕрдты бӕстимӕ дӕр. Фӕлӕ нӕдӕр бӕхфӕлдисӕны тексты, нӕдӕр Нарты кадджыты Руймон нӕ фӕзыны. Уӕдӕ ӕрбайсгӕ уыцы мотив, уый бӕрӕг у. Фӕлӕ кӕцӕй зӕгъгӕ, ӕмӕ йӕ Анзор йӕ куыстыты сбарста иудейаг мифологийы кӕфхъуындар чудовище, дракон дӕр ӕй схонынц Левиафанимӕ. Ӕртӕ сӕры кӕмӕн ис, ахӕм залиаг калм кӕфхъуындар, дракон арӕх ӕмбӕлы ирон мифологийы ӕмӕ нарт кадджыты дӕр. Уыцы калм фылдӕр хатт цӕры йӕ хуыккомы ӕмӕ рабыры арвнӕрыны. Вӕййы афтӕ, ӕмӕ адӕмӕн сӕ фӕндаг донагурӕнмӕ сыхгӕны, ӕрцагуры йӕхицӕн ӕрыгон чызджы. Нарты кадджыты куырдалӕгон Батрадзы байсӕры залиаг кӕлмытӕ кӕм басыгъдысты, ахӕм ӕвзалыйы. Ирон фольклоры ис ахӕм залиаг калм дӕр, йӕ дзыхӕй цыкурайы фӕрдыг кӕмӕн байсынц. Уыцы фӕрдыджы нысаныл лӕмбынӕг бакуыста филологон наукӕты кандидат Хъуыссӕты Зӕлинӕ. Калмы нывгондӕй фенӕн ис рагон археологон дзаумӕттыл. Зӕгъӕм, гыццыл кӕсӕнтыл, рӕттыл кӕнӕ уӕлӕдарӕсыл. Бирӕ этнографтӕ, истори иртасджытӕ, ахуыргӕндтӕ куыстой кӕфхъуындар, дракон ӕмӕ залиаг калмы фӕзынд ирон культурӕйы сбӕрӕг кӕныныл. Цы диссаджы хатдзӕгтӕ скодтой, уыдоны тыххӕй нӕ фӕнды сымахӕн радзурын. Зындгонд этнограф Уарзиаты Вилен сбаста ирон фарны хъил чындзӕхсӕвы тырыса. Ирайнаг цӕугӕцардгӕнӕг хӕстон адӕмтӕм, ирӕтты рагфыдӕлтӕм калмы кӕнӕ кӕфхъуындары хуызы цы тырысатӕ уыд, уыдонимӕ. Уырыссагау сӕ хонынц знамена драконы. Уыдонмӕ тынг хӕстӕг лӕууы Нарты хъулон лӕдзӕг. Дыгурон кадджытӕй Нарты ӕрдхӕрӕн лӕдзӕг дӕр ма хонынц. Уый ныффыста Гарданты Михал 1959 азы. Рагзаманы нӕлгоймаг хӕстон балцы куы цыд, уӕд-иу ард бахордта адӕмы раз ахӕм лӕдзӕджы уӕлхъус. Ноджы ма цӕвиттонӕн, Дагестаны бӕстӕзонӕн музейы экспонатты хсӕн фенӕн ис имам Шамилы цалдӕр хӕстон тырысайы. Уыдонӕй сӕ иу йӕ хуыз ӕмӕ формӕмӕ гӕсгӕ тынг ӕнгӕс у ирон чындзӕхсӕвы тырысаимӕ. Мӕнӕ ахӕм ӕнахуыр дыс тырысатӕ та уыд нӕ фыдӕлтӕ сӕрмӕттӕм, Сасаниды паддзахы ӕфсӕддонтӕм, парфянӕгтӕм, алантӕм ӕмӕ суанг ромӕгтӕм дӕр. Ахуыргӕндтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы тырыса ӕрымысӕг уыдысты цӕугӕцардгӕнӕг ирайнаг адӕм. Абон дракон кӕй хонынц, уыцы мифологон сырд тӕрсынгӕнӕн нысан хӕссын райдыдта канд сӕрмӕтаг уидаг кӕмӕн ис, ӕрмӕст уыцы адӕмӕн нӕ, фӕлӕ ма сӕм хӕстӕг чи цард, уыдонмӕ дӕр. Се хсӕн сты викингтӕ дӕр. Кӕфхъуындар сын у хӕстон символ. Нӕхи зындгонд археолог Туалӕгты Алан драконтӕ кӕфхъуындартимӕ бастдзинад ссардта англисаг паддзах Артуры ӕфсады тырысатӕ ӕмӕ йе згъӕрыл нывгонд сурӕтимӕ. Ныртӕккӕ дӕр ма Ирыстоны ис фенӕн, залиаг калм кӕм ис, ахӕм тырысатӕ. Уый, зӕгъӕм, нӕ нымаддӕр кувӕндон Рекомы. Советон археолог, кавказиртасӕг Евгения Пчелина тынг бӕстонӕй бакуыста ацы дзуары историйыл, ныффыста йын йӕ таурӕгътӕ дӕр. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй Рекомӕн йӕ райдайӕн дӕр кӕфхъуындаримӕ баст у. Раздӕр Пчелинамӕ гӕсгӕ Реком уыди раздӕр Уцъера кӕми хъӕу, ӕум уыди раздӕр. Мадам адӕмыл фӕтӕргӕй, адӕм, мӕ стахти, мӕ ратахти. Ратахти артон залиаг калмы хозы, огненный дракон. Маманерин хукал кӕми, а ум валия спадти, ум рбадти. Адам йӕ фӕдыл рацыди хатыртӕ кургӕнгӕ. Ӕрцыдысты йӕм, мӕ айсыл уӕддӕр нӕ бахатыр кодта, нӕ, хатыр сын не скодта, фӕлӕ стахти ногӕй Маманерин кӕми реком, а ум ӕрбадти. Уый рекомы фарсы зоны. Куыд зонӕм, афтӕмӕй 1995 азы Рекомыл сӕмбӕлыд арвӕрттывд ӕмӕ кувӕндон басыгъд. Дзанайы-фырт йе мвӕндонтимӕ балӕудысты Реком ногӕй саразыныл. Уымӕй размӕ уал Слава бакаст бирӕ архивон ӕрмӕджытӕ. Мӕнмӕ бахауди документ Чеблыкин боны. Кӕцы архайдта Рекомы 1936 азы Пчелинаимӕ иумӕ. Аразгӕ кодтой Рекомӕ уый ныффыста. Кӕддӕр дам уыди кӕд нӕхъӕнӕй. Пырх уыди сисамад. Мадам махӕй куы самадтам, самадтой фӕстӕмӕ самадтой сисамад, уӕд туристтӕн дуартӕ бакодтой, цы нысан кӕны уый сисамад. Дракон, дракон дурӕй конд. Космос, вселенная, дуне нысан кӕны. Это уыцы сисамад, тымбыл сисамад чи у, да, уый нысан кӕны дуне. Реком ногӕй аразӕг къордӕн тынг баххуыс кодта Гӕздӕнты Валентинӕ дӕр. Этнограф Славӕйӕн бирӕ цымыдисаг хабӕрттӕ радзырдта. Уыдонӕй иу Урстуалтӕм кӕй фехъуыста, уыцы цау дӕр. Хӕсты рӕстӕг уыди, мӕ уырдӕм ссыди зонады кусӕг сырдтыл зылди. Мӕ дам, чи ма акӕнджын? Мӕ лӕгтӕ иуылдӕр уыдысты хӕсты. Мӕ уӕд сылгоймаг иу сылгоймаг, ӕз дӕ акӕнджынӕн. Кӕмдӕрты цӕуын, сай фыссы, цыдӕртӕ, цыдӕртӕ йын разуры сылгоймаг дӕр. Иу ран сылгоймаг райдыдта къулыхӕй цӕуын. Ратул-батулгӕйӕ, мӕнӕ куыдтӕ хъеллаугӕнгӕйӕ цӕуы, кафка, кӕм кафка, кафка, кӕм хъеллаугӕ, кӕм къуылых кӕны. Цы кодтай, цы кодтай, лӕг ын афтӕ, зонады кусӕг. Сылгоймаг ын афтӕ ӕвдисы, сабыр ома. Куы ахызтысты иу уӕд ын сылгоймаг афтӕ, йӕ дуди Уастырджы кувӕндоны цур цыдыстӕм, мӕ уый хъахъ кӕны залиаг калм. Мӕ залиаг калм та у сылгоймаг. Сылыстӕг нӕ уарзта мидӕмӕ, нӕ уагъта сылыстӕг. Мӕ уӕд ӕрмӕстдӕр кӕд вадат нал ин дӕр вадат, мӕ дын расӕй цӕуын хъӕуы уӕд балхӕн йӕ зӕрдӕ залиаг калмӕн. Йӕ сыд равдис, йӕ сыд. Дзанайты Слава Ирыстоны хъуыстгонд у ӕрмӕст амайӕг ӕмӕ нывгӕнӕгӕй нӕ, фӕлӕ ма йӕ зонынц куыд чингуытӕ фыссӕг дӕр. Уыдонӕй сӕ иу хуыйны «Каменные драконы Алании». Реком куы райдыдтон архайын Рекомыл, уӕд зонын ӕй, мах ӕй хонӕм байрӕгтӕ. Мӕ залиаг калм раздӕр ӕрдзы нысан нӕ кодта. Мӕ махӕн ирӕттӕ куыд къӕхтӕ зӕхх, къӕзил, кӕнӕ мӕнӕ чешуя кафе кон нӕ кӕй хонынц, уый дон, базыртӕ уӕларв нӕ, мӕ дуне та сӕймӕ бастой, бӕхимӕ, бӕхимӕ бастой. Фыццаг еттӕн залиаг калм та йӕ сӕр уыди бӕхы сӕр. Ды зоныс, жортыл зылдтон, мӕ алыран дӕр сӕ федтон кӕдӕй. Змей, хватающий за хвост, на? Залиаг калм, къӕзил чи хӕссы, уый. Иу. Дыккаг, бирӕ рӕтты ма федтон ахӕм диссаг. Мерлонтӕ зоныс, мерлон это зубчиктӕ, мӕнӕ еттыл къултыл чи вӕййы. Мӕнӕ Дменисы фидарыл куы зылдтӕн, иуӕй-иу къултӕ баззадысты, зӕронд къултӕ. Мӕ еде Мерлонты бӕсты, мӕнӕ кӕй хонӕм, Ерме зубчикты бӕсты, нӕ, дӕндӕгты бӕсты, уыдоны бӕсты та дуртӕ лӕууынц. Дуртӕ, иунӕг дуртӕ. Мӕ уисы нысан кӕны. Хребет, мӕнӕ залиаг калмӕн йӕ хребет. Уыдӕттӕ куы федтон, уӕд ӕз бамбар, ирӕттӕн уый тынг баст, не гъдаумӕ хауы. Дарддӕр нывтӕ нӕу кӕсӕм нывтӕ. Дзгвисы Уастырджи, иннӕ жорты. Алы ран дӕр баззадысты мӕнӕ уыцы мӕнӕ консольтӕ кӕй хонынц, консольтӕ, байрӕгтӕ. Кӕмдӕрты иуӕй-иутӕ баззадысты залиаг калтӕ. Ирыстоны ис калмы руаджы чи фӕзынд, ахӕм кувӕндӕттӕ дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, калм бынтон кӕфхъуындар нӕу, фӕлӕ нӕм уӕддӕр ахӕм дзуӕрттӕ дӕр ис. Зӕгъӕм, Ӕрӕфы районы Багъайы фидары раз ӕрбынат кодта Хуыцауы дзуар, хонынц ма йӕ Урс калмы дзуар. Хатдзӕг скӕнӕм. Кӕфхъуындар ирон адӕммӕ ӕрбафтыд сӕ хӕстон фыдӕлтӕ, сӕрмӕттӕ ӕмӕ алантӕй. Абон дӕр ма ис ахӕм кувӕндӕттӕ, кӕфхъуындар йӕ нысантӕй иу кӕмӕн у. Уӕдӕ не гъдауы та чындзӕхсӕвы цы хуызисӕны сӕрызӕды хӕцъил ис, Уый дӕр ахуыргӕндты хъуыдымӕ гӕсгӕ баст у хӕстон тырысаимӕ. Тынг диссагӕн дзуринаг рауад нӕ дзуапп. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ног фарстатӕм. Стыр бузныг, кӕй нӕм фӕкӕсут ӕмӕ нын аккаг аргъ кӕй фӕкӕнут, уый тыххӕй. Уе ппӕтӕн дӕр Стыр Хуыцау ӕмӕ йе сконд дзуӕрттӕ ӕххуысгӕнӕг уӕнт. Нӕ ног фембӕлдмӕ!